الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، ايها الجمع المبارك، احييكم بتحيه الاسلام، تحيه اهل الجنه، وهي السلام، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. D pẽgda Wẽnnaam, pẽgd n pidi la pẽgd n be neer fãa gil kɛpɩ bee ne Wẽnnaam yaa bũ-nansã fãa gil kɛpɩ naanda. D kota Wẽnnaam sõngre, d kota Wẽnnaam t'a yaafd zunub rãmba, d kota Wẽnnaam t'a kãnegd fãa gil kɛpɩ n tog sore yaa so-tɩrga yaa lislaangã sore. A ned la ninga Wẽnnaam n kãnega saba, bũmb ka be n tõe n menems nin-kãng sab ye. Yaa woto yaa sa Wẽnnaam hali wa menems ãdem-biiga, bũmb ka be n tõe n kãneg nin-kãng sab ye. M tabla m sũur ne hakɩɩka soab n na tũ tɩ l ka yɩrɩ la Wẽnnaam. Wẽnnaam yaa yembre, lagm n tar ka be ne Wẽnnaam a naam pʋgẽ, lagm n tar ka be ne Wẽnnaam a soolem pʋgẽ ye. M maanda kaseta Mohamad yaa Wẽnnaam yem-sõngo, yaa tẽn-tʋʋma tɩ m kot Wẽnnaam t'a pʋʋse pʋʋsgo n pidi la tɩlgd n pidi n kõ nabiyaamã la a zak rãmba la a sahaabse la ning n wa ne ka nabiyaam võona ne malgre n tog n tã alkiyom daare. D kota Wẽnnaam tɩ wẽna zĩnigr laafɩ, wẽna yikr laafɩ. Rũnnã raara n tõkd d kareng 13 n saba, tɩ rũnnã me yaa raar n zemsd nasaara kiuugu, yaa le 24 octobre 2021 n zemsd nabiyaam higira wã. Nabiyaam n na n maan higrã yi mak n kẽng Madina a yʋʋm 293, n zemsd ne kiila ninga n boond tɩ Rabi l awala a rasem 16 n daare la rũnnã raara. Tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna maand fãa kɛpɩ segl sõngo, Wẽnna kõd yõor la ninga n be nabiyaam goamã pʋsẽ wã, alayhi salatu wasalam. Kareng n da looge, d da kẽ rag-no-paal pʋga, tɩ rag-no-kãnga a ra waame n vẽlge n wilg tõnd a lislaamba yaa wan to-to la wahyi wa sɩng sigbu. Nabiyaama Mohamad alayhi salatu wasalam ne yɩ nabiyaama a sɩngra yẽ wan to-to, tɩ da karem hadisa yembre n tar tõkre ne rag-no-kãnga. La d ket n bee rag-noorã zugu n na yik hadisa yiib n saba. La kareng n da looga, d da vẽlg n wilga taaba nabiyaam zogda tao tɩ a Mohamad alayhi salatu wasalam pa yɩ nabiyaama. Nabiyaam mengã ra yɩɩme n tar zog-sõngo, tɩ kɩf-n-dãmbã miime tɩ nabiyaam tara zog-sõngo, lagm n taara rãmba miime nabiyaam tara zog-sõngo, mak zamaana fãa gil kɛpɩ b ra miime nabiyaam tara zog-sõngo, hatta tɩ dĩin zems nebã menga b ra pẽgda nabiyaamã, hatta tɩ b ra pʋd nabiyaamã t'a yaa basem yam saba, b ra pʋd nabiyaamã t'a yaa sɩd saba, b ra miime tɩ nabiyaamã a yaa sik n meng saba. Nabiyaam da pa yɩ n paoogd kasma, nabiyaam da pa yɩ n modgd bibilfi, yã wã yaa zog-sõngo n yi nabiyaam ning alayhi salatu wasalam. Baa zɩɩlem wakate tao tɩ nabiyaam pa yɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam, d mikame nabiyaam menga a ra yɩɩme n maan wãna n tõkd rogem. Nabiyaam da yɩɩme n tõkd rogem, nabiyaam da yɩɩme n sõngd bõe nimbãan neba, n sõngd nimbãan neba wala miskiimba la talsẽ. Yaa woto me nabiyaam da yɩ neda alayhi salatu wasalam n sõngd sɩda, sɩd n wa n be zĩila ninga fãa gil kɛpɩ nabiyaam da yɩɩme n sõngd sɩda alayhi salatu wasalam. Yẽ so tɩ yãmb sã na n gese, yãmb na n mikame tɩ baa Wẽnnaam n wa n maan nabiyaam t'a yɩ nabiyaamã, tɩ nabiyaam na n dɩk taasga n taas nin-buiida. Nabiyaam deng n dɩka bõe yam la ninga la basem yam la ninga n be yẽnda ne kɩf-n-dãmbã sʋka n deng n taas kɩf-n-dãmba. Yẽ so tɩ nabiyaam n wa n na n taas nin-buiida tɩ yẽnda Mohamad lebga nabiyaamã yaa. Nabiyaam boola mak buudã, a boola mak buudã la ãdem-biis fãa gil kɛp n vɩ mak tẽn-laagã pʋgã la nabiyaam boolba. Nabiyaam n boolba, nabiyaam sok-b lame n ges yaa: yalla baa raara yembre yãmb bãngame tɩ maama Mohamad n yɩ pʋ-yagda, tɩ ãdem-biisã fãa ge pa yeele d pa bãng f ne yagbe. Nabiyaam sokame gese: yalla yãmb bãnga mam ne zãmbo? Tɩ b yetɩ pa bãng f ne zãmbe, tõnd n bãng fooma Mohamad ye. O yɩ basam yam saba, o yɩ tẽeg tɩrg saba, o yɩ sɩd saba. Beoog n vẽe fãa gil-kɛpɩ yaa sɩd sor zug la b be yã. Donc na mikame kɩf n dãmbã meng maana kaseto ne nabiyaam zog sõnga. Yẽ sõmosã nabiyaam yaool n na n taasba tɩ yẽnda Mohamad alayhi salatu wasalam a lebga tẽn-tʋʋma. Yaa woto yaam sã na n gese n yi nabiyaamã alayhi salatu wasalam zog sõngã pʋgã, yaa tɩ mikame nabiyaam n wa n taas neba tɩ yẽnda yaa nabiyaamã a wa n taas neba lislaangã dĩinã. Yãmb na mikame neb n zĩnd mak buudã pʋga, neb n zĩnd zãma wã pʋsẽ n maan wãna n faa nabiyaamã, neb n zĩnd n sãbs nabiyaamã, neb n zĩnd n nams nabiyaamã, hatta ra bee nebã sok menga neb n da baood wala gõose, neb n da baood gõose n deg n nabiyaam soaya zuto. O mim nabiyaam rɩkra so-kãngã n kẽna tɩ b ra rɩkd gõose n deg n soaya zuto na yɩl n paam n nams nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Bee nebã pʋsẽ yaa neb mengã n da lob n nabiyaam ne kuga, b rɩkra kuga tɩ b sã yẽ nabiyaam n loogre b lobda lame, hatta tɩ mi yɩ sababo nabiyaam zɩɩmã meng raagde, nabiyaam zugã zɩɩmã raagdame, a yĩngã pʋgẽ zɩɩmã raagdame. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam a ra tara tõogo n tõe n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam halak nin-bãmba. Nabiyaam da tara tõogo n tõe n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kʋb fãa gil-kɛpɩ. La d mikame tɩ tõnd nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam a pa maan yel-bãmba ye. Yẽ so yãmb sã na n ges nabiyaam dãmbã fãa n deng taoora, Wẽnnaam kõ nabiyaam fãa gepɛ daoog n deegde. La nabiyaam dãmbã wʋsgo b rɩka b kosga n kos Wẽnnaam dũni wã poor zugu. Nabiyaam la ninga a poorẽ dãmbã maanam t'a sũ riki t'a kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam halakba. Wala d sã na n gese n na mikame tɩ a nabi Loote yẽ kosa Wẽnnaam ne a poorẽ dãmb n kɩɩs Wẽnnaam, ne a poorẽ dãmb n wa ne tʋʋm beedo t'a kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam halaka poorẽ dãmba. Yaa woto yaa a Nuh alayhi salam yẽ me yɩɩ tẽn-tʋʋma, yẽ me poorẽ dãmbã kɩɩsa Wẽnnaam tɩ yẽ me kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na halka poorẽ dãmba. La ãmma tõnd nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam nabiyaam bilgame tɩ yẽ dɩka a daoala ninga n deegda n bĩng alkiyaoom daare. Nabiyaam dɩka a kosg la ninga n deegda n bĩng alkiyaoom daare. Bala nabiyaam poorẽ dãmb n na wa alkiyaoom daare tɩ b yaa neba n kɩɩs Wẽnnaam, b yaa neba n tudgi tɩ nabiyaam na kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaaf nin-bãmb rãmba. Donc mak rãmbã la kɩf n dãmba b n wa n nams nabiyaamã la bʋɩdem nabiyaam zɩɩmã yaa. Nabiyaam yeel b lame tɩ bõe, nabiyaam kosa Wẽnnaam, nabiyaam yeele: Allahumma hdi qawmi fa innahum la ya'lamun. Yaa fo m soaba Wẽnde, m kota fo tɩ fo kãneg mam poorẽ dãmba, kãnegba ad pa mi ye. B sãn da miime b pa n dɩkd gõosa n degend mam sora zugu ye. Nin-bãmb rãmb sãn da miime b pa n lobd maam kuga hatta wa wɩdem mam zɩɩme, b pa mi ye. B sãn da miime b pa n tʋm tʋʋm-kãnge. Donc yã wã fãa gil-kɛp yaa yɛl n wilgde tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a yaa zog-sõng saba. T'a t'a pa yɩ nabiyaamã a yaa zog-sõng saba, a yɩ nabiyaam logr poorẽ me a yaa zog-sõng saba. Zog-sõngã me yɩ sababo tɩ nabiyaam yella wili, nabiyaam yella wili tɩ Wẽnnaam meng zẽk nabiyaam yʋʋre la a zẽk nabiyaam yella alayhi salatu wasalam. Donc pipi hadith n na n karem rũndã raara yaa sahab la ning yaa moota Jabir. A Jabiri yaa Abdullah biiga, Wẽnnaam yarda bɩ a yĩnga, yaa ansɔɔri neda. A yeelame yaa wa huwa yuhaddithu an fatrati lwahyi. Sahab kãngã ra yɩɩme n sõsda, a ra yɩɩme n yẽsde la a wa n sõsda a kõta kibare wala wakat la ninga wahyi wa n wa n yals n pa sigda. Sã yetɩ fatrati lwahyi yaa wakat la ninga wahyi wa n wa n yõke n pa sigda. Bala sã na n ges n na mikame t'a nabi Isa alayhi salam loogr poorẽ d da mikame tɩ wakat kãngã wahyi wa yõkame n pa wate tao tɩ nabiya Isa loogr poorẽ wã la tao tɩ nabiyaam pa wa a yaa wakat tɩ boond tɩ fatratul wahyi, yaa wakate wahyi n yõke tɩ boond neb la sã n da vɩb wakat kãngã pʋgẽ wã tɩ ahlul fatra. Nin-bãmba yaa neba wahyi n da pa sig b zugu ye. Yãmb pa ne sɩda. Donc sahaabgã n boond t'a a Jaabira mosã a ra yɩme n yẽsd n kẽed wala yel-kãng koa la a yeel mosã yaa a yɛɛla a goamã pʋsẽ bayna ana amshi. A yeelame mosã tɩ nabiyaam yeelame yaa bayna ana amshi id sami'tu sawtan min as-sama fa rafa'tu basari. Tɩ raara yembre la yẽnda Mohamad alayhi salatu wasalam wa n kẽnda. Nabiyaam wa n kẽnda raara yembre tɩ nabiyaam bũmb koɛɛga, nabiyaam bũmba koɛɛga n yit wala saas wɛɛngẽ wala yĩngr wɛɛngẽ a ra biin pʋga sã yetɩ assama ya yĩngr wɛɛngẽ. Bala b yetame tɩ kullu ma alaka. Fa huwa sama'un, bũmb n be fo yĩngr wɛɛngã fãa gil kɛpɩ yaa fo me saase. Fo sãn kẽ roog pʋga, tolla n yaa fo saaga. Fo sãn yi yẽnga, saala ninga fo ne wã n yaa fo saaga. Yẽ wã arabĩn goam pʋsẽ. La zĩ-kãngã wã mosã, nabiyaam bilgame alayhi salatu wasalam tɩ yẽ na nabiyaamã yẽ wa n yiime n kẽnda, tɩ yẽ wʋm koɛɛga saasã wɛɛngẽ, tɩ yẽ na n zẽka ninga. Yẽ zẽka a ninga mosã n na n ges saaga wɛɛngã. Yẽ n gesa mosã, yẽ mikame tɩ malɛk la ninga n waa yẽ nengẽ kãngã bokẽ wã. Malɛk la ninga n waa yẽ nengẽ kãngã bokẽ wã, yaa yẽ mika malɛk kãnga jalisun ala kursi, tɩ mikame tɩ malɛka a zĩig bõe? A zĩig goeel zugu. Malɛka a zĩig goeel zugu saasa ne tẽn-gãngã tẽn-soka. Mim tɩ hadis n da looge da bilgame tɩ wahyi wa n na n sɩng sigba. Nabiyaam da nongame n kẽnd tãngã bokẽ n be beene n tũud Wẽnnaam. Donc tãngã bokẽ mosã la a Jibril alayhi salam na wa nabiyaam nengẽ, n na wa sagl nabiyaamã t'a karembo. Donc zĩ-kãngã mosã, nabiyaam wa n kẽndame, nabiyaam bũmb bʋʋre a yĩngr wɛɛngẽ kɔa. Nabiyaam wʋm bʋʋra yĩngr wɛɛngẽ mos, nabiyaam n nak n na gesa, nabiyaam mikame tɩ malɛk la ninga n da waa yẽ nengẽ tãngã bokẽ wã, ad yaa malɛk kãng yaa n be saaga ne tẽn-gãngã tẽn-sok yaa n zĩ ne goeele. Nabiyaam n yẽnd woto wã yaa faruibtu minhu, nabiyaam yɛɛsa yel-kãnga. Bala la sã na n gese, yaa pipi nabiyaam n na yẽnd malɛk ne a nifo. Bala malɛka n da wa nabiyaam nengẽ tãngã bokẽ wã, malɛka waame ne malɛk sʋʋrgo. Nabiyaam me n naka zugã na yẽnd malɛka yĩngr wɛɛngẽ wã, mikame tɩ malɛka mi zĩig sɛɛs zugu ne malɛka sʋʋrg wɛɛngẽ. Bala a Jibril alayhi salam ra ninga sã wat nabiyaam nengẽ, a mi watame t'a sʋʋrga yaa ãdem-biig sʋʋrgo. Ra ning mi watame t'a sʋʋrga menga yaa malɛk sʋʋrgo. La so-kãngã mosã, nabiyaam n na yɛɛsa, yaa nabiyaam yẽnda lame t'a sɩd bɩ malɛk n da sʋʋrg pʋga yẽ sot nabiyaam yɛɛse. Bala yãmb sã na n ges malɛgsa, Wẽnnaam kõ b kibar Qur'aanã pʋga. Wẽnnaam kõ malɛgsa kibare Qur'aanã pʋga, tɩ Wẽnnaam yeel mosã tɩ malɛgsa woto wã yaa pɛgs rãmba, tɩ Wẽnnaam yetɩ uli ajniha, malɛgsa yaa pɛgs rãmba. Bee malɛgsã pʋsẽ neb n tar pɛgsã yiib yiibu, bee malɛgsã pʋsẽ neb n tar pɛgsã tãab tãabo, bee malɛgsã pʋsẽ n tar pɛgsã naas naase, bee malɛgsã pʋsẽ Wẽnnaam n naane tɩ pɛgsã yɩɩda woto. La ãmma Jibril alayhi salam, malɛk la ninga nabiyaam yẽnda wɛ, malɛk kãnga nabiyaam togsa hadisa to pʋgẽ alayhi salatu wasalam tɩ malɛk kãnga a tara pɛgs kobi-soobe. Malɛk kãnga a tara pɛgs kobi-soobe, t'a pɛgsra yembre a sãn tẽega, a yalma tata wũ-toog n na n yi la wũ-toog n na n lʋ zĩig la ninga. Rat n wilgame dũni wã sɩngre la a baasg zĩige, a pɛgsa yembra a yalma tata woto kɔa, tɩ malɛk kãng mosã a yaool n tara pɛgs kobi-soobe. Yãmb pa ne? Donc nabiyaam n wã yẽnd malɛk kãngã yaa Jibril alayhi salam t'a bee saagã yĩngr n zĩ goeel zugã mosã. Faruibtu minhu, a nabiyaam yaygame wa yaa ned la ninga a yẽnd yã wã fãa gil kɛpɩ a na yɛɛgame kɔa. Bala nabiyaam me alayhi salatu wasalam me yaa ãdem-biiga wa Wẽnnaam n togs Qur'aanã pʋga: innama ana basharum mithlukum. Ad maama nabiyaam yaa mam yaa ãdem-biig wa yãmb bilgre. Donc nabiyaam me tara wakat n yaɩsdẽ, nabiyaam me tara wakat t'a sũur noome, nabiyaam tara wakat tɩ kom tara, nabiyaam tara wakat tɩ ko-yũud tara, nabiyaam me tara wakat tɩ gõeem tara. Yẽ me yaa ãdem-biig wa nebã kɔa. La d mikame mosã yẽ ziiri la a yɩdlem la a zeslem n yɩɩd ãdem-biisã fãa gil kɛpẽ. Ãmma neda yẽ nabiyaam yaa neda yẽ so tɩ nabiyaam n wa yẽnd malɛka alhaal kãng zugã mosã alayhi salatu wasalam. Nabiyaam yaygam, nabiyaam yayga maana wãna. Faraja'tu, a yeelame tɩ yẽ lebgame. Nabiyaam lebgame n na n kẽngã zakẽ wã. Bala ãdem-biig fãa sẽn yayg yaa rẽnd la fo me lebg n kẽng zĩig la ninga, fo me n maan basam yam n kõ zĩig la ninga wɛ. Donc nabiyaam me n maan basam yam yaa zakẽ wã wɛ, yaa lebg n kẽngã zakẽ wã n tɩ mika pagã beene. Wakat kãnga nabiyaam tara pʋg-yɛɛnga n yaa Khadija, Wẽnnaam yard bɩ a yĩnga. Donc nabiyaam n wa yɛɛga mosã, a lebgame n na n kẽnga Khadija nengẽ. A n taa Khadija nengẽ wã maana wãna. Wakat kãngã t'a yɛɛgame n digda, t'a yeela Khadija yaa zammiluni, pili maam. Woto la nabiyaam yeela Khadija pili maam. Bala n yɛɛga mosã waood n yõka, waood n kẽe mosã, t'a kosa a paga Khadija t'a pil yẽnda, t'a paga Khadija na sɩd pila. A paga Khadija n pila wã mosã la Wẽnnaam n na n sik aayaare. Wẽnnaam n na n sik aayare yã aayara yiib n saba. Bala hadis la ninsã da looga d bilgame tɩ nabiyaam wã n be tãngã bokẽ wã. Nabiyaam da tũuda Wẽnnaam be tɩ malɛka sig nabiyaam nengẽ, malɛka n sig nabiyaam nengẽ wakat kãngã wã ya ayara yen sigi ayar kãng la n boot tɩ iqra bismi rabbika alladhi khalaq. La zĩ-kãngã mosã mikame nabiyaam da pa be tãngã bʋkẽ, nabiyaam da kẽndame t'a wa n wʋm bʋʋra mosã a nakame n ges yĩngr wɛɛngẽ yẽnd malɛka a yẽnd malɛka yaygame t'a na n kẽngã pagã nengẽ n boond tɩ Khadiija wa ãn ta wa la a yeela paga t'a pil yẽnda bala a rigdame pagã n pila wã mosã la Wẽnnaam n na n sik soora tɩ Wẽnnaam na n bool nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Wẽnnaam tɩ ya ayuha almuddathir, Wẽnnaam mooname n bool woto qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujiza fahjur. Woto la Wẽnnaam sik yã. Wẽnnaam tɩ ya ayuha almuddathir, yaa fo fugo pĩnda, woto la Wẽnnaam bool nabiyaamã. Bala wakat kãngã mikame nabiyaam sɩd pida fu-goabga n digd waoodo tɩ Wẽnnaam na n baoola ya ayuha almuddathir, yaa fo ne la ninga n pila menga, yaa fo fu-goab pĩnda, qum yik bo fa anzir n bugs neba. Bala fo lebga nabiyaamã rigbu a pa le be yas ye, yɛɛsgo pa le be yas ye, rabeem pa le be yas ye. Bala yel zɩsgo n sig fo zugu yẽ la wahyi wã, yel zɩsgo n sig fo zugu yẽ la Qur'ana, yel zɩsgo n sig fo zugu yẽ la lislaangã dĩinã. Yẽ so tɩ Wẽnnaam yeela mosã yaa fo fu-goab pĩnda qum fa anzir yiki n bugs neba. Donc Qur'ana me wa a waa ne yɛla yiibu. Qur'ana waame n na n bugsi, Qur'ana waame n na n noog mumin dãmb sũyã, Qur'ana waame n wilge tɩ lislaam sã n malga loɛɛga a zĩng zĩ ya arzẽna, Qur'ana waame n wilge lislaam sã n sak n pʋʋse a zĩng zĩ ya arzẽna, Qur'ana waame n wilge ned sã n sak n kõ zaka a zĩng zĩ ya arzẽna, Qur'ana waame n wilge ned sã n loe la a kẽng hegiimdo a zĩng zĩ ya arzẽna. Ya woto yaa Qur'ana le wa n bugsame yaa ned sã n maan lagm n tar ne Wẽnnaam pa tuubi n seg Wẽnnaam ne lagm n taara, Wẽnnaam na n sɩbga lame. Qur'ana wa n bugsame ned sã n yũud raam n seg Wẽnnaam n pa tuubi, Wẽnnaam na sɩbga lame. Dẽ Qur'ana yeela yiibu waame na n bugsi waame na n noog sũuri. La zĩ-kãngã Wẽnnaam yeela nabiyaamã t'a yik n bugs neba wa rabbaka fakabbir, la soaba Wẽnnaamã yaa zɩsga rat n wilgame zɩsg soaba Wẽnnaam yʋʋra maan Allahu akbar n zɩsg soaba Wẽnnaam wa thiyabaka fooma Muhammad futa ya fatahhir yɩlga yɩlg futa kɔa. Woto la Wẽnnaam sagl nabiyaamã. La Wẽnnaam n gom ne nabiyaam zĩ-kãngã wã yaa a pa nabiyaam bal la n gom ne wã dɛ, yaa lislaam buud fãa gil kɛpe ned n kõ sẽn ne la ilaha illallah Muhammad rasulullah a bãng tɩ ayra gomda ne yã kɔa. Donc tɩ Wẽnnaam na sã n a reet mosã wa rugiza la rʋbsã yẽ fahjur wãag n bas rʋbse zoe n zãage n bas rʋbse ra wa tũ rʋbg ye baa yaa raara yembre. Donc yã wala ayl ninsa n sig nabiyaam zugu alayhi salatu wasalam, nabiyaam wa n pil fu-goabga n digd wakate. D sã na n ges hadis kãnga d mikra naf ka tɛka n be hadisã pʋga. Pipi nafa yaa tɩ Wẽnnaam kõ malɛgsã tõogo, Wẽnnaam kõ malɛgsã tõogo tɩ ra ninga malɛk tõe n maana a soolga tɩ lebg wa ãdem-biig soolgo. Ra ning me malɛk tõe n waame ne malɛk n da soolg menga. La malɛk soolg meng menga yaa t'a yaa bũ-naanega n tar bõe n tar pɛgse. Wẽnnaam me n na naan malɛgsa b naanegã yõsga ne ãdem-biisã. Wẽnnaam naana malɛka n yi nuurã yaa vẽenem nuurã la Wẽnnaam dɩk n naan malɛka. La Wẽnnaam le yãk yam-loeego n yi malɛk zugu. Malɛk pa tar yam-loe ye, rɩɩb yam-loeego, koom yũub yam-loeego, pag furb yam-loeego, malɛk pa tar yel-bãmba ye. Donc malɛka yaa Wẽnnaam bũ-naansẽ tɩ Wẽnnaam naanba yi nuurã. Donc malɛgsa b pa rɩte, b pa yũud ye, b pa gõe, b pa suusd ye, b pa furd pagb ye, malɛgsa yaa wotone. La Wẽnnaam me n kõ b tõoga yaa tɩ b tõe n mi maana teema b alhaala tɩ lebg wa ãdem-biig soolgo, ra ning me b tõe n basa b alhaala tɩ ne wa malɛka soolga. La ãmb n kẽ ne zĩn-dãmbã yẽ Wẽnnaam naana zĩn-dãmbã yi ne bugum, bugum la Wẽnnaam dɩk yã n naan zĩn-dãmba. La zĩn-dãmbã Wẽnnaam kẽesã yam loe bãmb me nengẽ zĩn pa ne wa malɛke. Zĩnã yẽ me rɩtame, zĩnã yẽ me yũudame, zĩnã yẽ me furda pagba, yẽ me rogdame. Yẽ so tɩ yãmb na mikame wa hadis rãmbã taaba pʋgẽ nabiyaam n gɩdg lislaamba tɩ b sã wa na zẽke tɩ sãn mikame tɩ ya wala wera pʋga tɩ yãmb dat n zẽk tɩ yãmb pa tar koom, nabiyaam gɩdgame tɩ lislaam da wa dɩk kõbre n na n zẽk ye, kõbre n na n zẽke nabiyaam gɩdgame. Nabiyaam le gɩdgame yaa lislaam da wa dɩk wala naaf bindu n dat n yɩlga menge yẽ gɩdgame. La nabiyaam togs sababa bala kõbra yaa zĩn-dãmb rɩɩbo. Fo sãn taa na dɩk kõbr mosã n dat n zẽke n yɩlg o rẽgda mosã, a zĩna sũur sãn pa yɩ noog ne fo wakat kãnga, a tõe n maan f la musɩɩba. Bala bãmb me yaa bũ-naanes wɛ tɩ raar ninga t'a tõe n pẽsg lame, ĩmma tɩ gẽemdo, ĩmma tɩ mosɩ paam f koa. Yẽ so tɩ nabiyaam kog n lislaamba tɩ kõbr la woto n le paas wala yɛl ninsã zĩn-dãmbã me n nong n dɩtẽ wã. Yãmb da wa tog n dɩk yɛl bãmba n na n dẽgem me. Bãmb me yaa bõe? Bãmb me yaa bũ-naanes koa. Wala b sãn dɩk bĩnd na ning rɩɩb pʋgẽ kõ ãdem-bi t'a rɩ yaa pa rat wɛ. Zĩn-dãmbã me yaa woto. Donc zĩn-dãmbã yaa Wẽnnaam bũ-naanse tɩ Wẽnnaam naanba n yi bugum. Bãmb me tara yam loe yɛla. Bãmb me zĩn-dãmba yaa neba tɩ Wẽnnaam n dat ne tõnd tɩ tõnd tũ Wẽnnaam to-to la tõnd yem Wẽnnaam to-to wa. Ad zĩn-dãmbã me yaa woto. Zĩn-dãmbã me yaa tɩlɛ tɩ bãmb me tũ lislaangã dĩinã. Zĩn-dãmbã me yaa tɩlɛ tɩ bãmb me maan wãna, bãmb me maan taab waazu la b tẽeg taaba la b maan wãna la b karem Qur'aana la pʋʋsd wakat nu wã. Zĩn-dãmbã me yaa woto ne wa ãdem-biisã koa. Bala Wẽnnaam n tʋm nabiyaamã, pa ãdem-biisã yee nengẽ wɛ. Wẽnnaam tʋma nabiyaamã t'a wa zĩn-dãmb nengẽ la a wa ãdem-biisã nengẽ. Yẽ so tɩ yãmb na mikame nabiyaam sẽn mi n maan waazu menga, zĩn-dãmbã mi wat n kelgdame tɩ b sãn kelgde, bãmb me yikrame n tog n taas poorẽ dãmba. Bõe yĩnga poorẽ dãmbã me na gãd sagl la b gãd waazu a maan meng waazu. La ãmba ãdem-biisã yẽ, Wẽnnaam naana ãdem-biis n yɩ tom, maan ãdem-biis n yɩ tom. Ãdem-biis me tara yõor yam loeego. Yẽ me rata pag n furi, yẽ me rata rɩɩm n dɩ, a rata koom n yũ, yẽ me yaa alhaala ya woto kɔa. Donc pipi naf n be hadisã pʋga yaa tɩ malɛgsã alhaal ya woto kɔa. A yiib n sab nafa n be hadisã pʋga yaa t'a Mohamad alayhi salatu wasalam yella a pa yell n yaa reeme, a sɩd yaa nabiyaamã, a sɩd yaa nabiyaamã. Bõe yĩnga? Bala malɛka menga sigame n waa nengẽ n dat n gom ne kɔa. Malɛka a pa sigd ne nengẽ rẽllame tɩ yaa nabiyaamã. Ãmba nin-sõngo wa Qur'ana pʋga a Mariam alayhi salam yaa Isa ma wã wan yẽ nengẽ malɛka n wa yẽ nengẽ wã. La ãmba zẽng pa yẽ wala bãmb taaba malɛk pa sigda rẽllame tɩ yaa bõe? Rẽllame tɩ yaa nabiyaam zugu. Wala tõnd mosã zamaana yaa ned sã wa yetɩ malɛk n wa yẽ nengẽ n wa yeel yẽ tɩ woto, wa yeel yẽ tɩ woto, wakat kãnga tõnd miim t'a soaba laafɩ wa pa tɩ rog n be fas ye. Bala malɛka a pa wat n sig ãdem-biig nengẽ ye wã ne wasyi ãmba wã ne bũmb. Malɛk pa maan woto ye ãdem-bi zẽng nengẽ. Rɩlla nabiyaam dãmba alayhim salatu wasalam. Naam, donc naaf n le paasd ka yaa tɩ ayɛr yiib n sab n sige yẽ me la surat Mudathire tɩ yãmb sãn ges ayɛr ninsã n siga, ayɛra sagenda tõnd fãa gil kɛpẽ, ayɛra sagenda tõndo tɩ d modg n yɩ neba n na bugsd taaba, n bugsd taab yaa bõe? Fa sãn no lislaam to t'a tʋʋmã pa tʋʋm sõng ye maana pʋ-peelem baoola yel ad fo n tʋm tʋʋmdã ninga yaa. Tõnd me tara kibar Qur'ana pʋga, ãmma tõnd tara kibar n yi nabiyaam hadis rãmbã pʋsẽ alayhi salatu wasalam tɩ tʋʋm kãngã ka tʋʋm sõng ye. Fo sãn duum tʋʋm kãngã zugu n sɛg Wẽnnaam n pa tuube, a bãng tɩ tõe n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam sɩbg fo. Tõnd sõm n bugsã taaba la maan taab vẽenem la taasa taab koa. Yãmb pa ne woto la Wẽnnaam sagl tõnd Qur'ana pʋga. La pa sõm ne lislaamã tɩ fo wã ne lislaam to t'a tʋʋmdã yaa tʋʋm kɛga, a tʋʋmã pa tʋʋm sõng ye tɩ fo pa maana pʋ-peelem be la fo leb kɛɛng mosã n na n wɩta tɩ fo ne zagla rãmba yaa lagm n taad dãmba b pa paam bãngrã zaalem koa, yaa lagm n taad la maan n paam bãngrã. A zagla rãmbã yaa ra-kãpa, b pa paam arzɛka zaalem be, yaa lagm n taad la n maan n paam arzɛka. Yẽ wã pa lislaam sɩfe, baa sãn mikame tɩ yaa sɩda, a pa lislaam sɩfe, a yaa wɩdb tagsmasse. Bala wɩdba yaa sãn mikame tɩ yaa zagla meng tʋʋma. Bala b wa n soka nabiyaam yaa tɩ wɩdb ra tɩ yeelame tɩ bõe? Nabiyaam yeele alayhi salatu wasalam yaa fo na n tẽeg wʋma bi-taa yelle, fo na n tẽeg wʋma bi-taa yel yoodo n gomda. La sahabga yel nabiyaam yaa tɩ sãn mikame tɩ yaa tʋʋma. La nabiyaam tɩ sãn mikame tɩ yaa tʋʋm yaa yẽ la wɩdba wɛ fo lislaam taaga a sɩd yaa lagm n taar saba tɩ fo rɩkra yella n sẽem ne la taasã neba, yẽ la wɩdba. Fo lislaam taaga a sɩd yaa ra yũuda, fo sɩd dɩkra yella n sẽegd, yẽ bal la wɩdba koa. La nabiyaam yeele sãn mikame tɩ paa tʋʋma faqad bahadtahu, wakat kãngã fo wãagame n dogla zugu. Yãmb pa ne wɩdba yaa n sɩd mik tɩ yaa zagla tʋʋm menga, baa sãn yaa tʋʋma pa sõm ne yãmba lislaamba tɩ yãmb dɩkra yella n sẽem ne la yãmb sãamda yʋʋra kɔa. Yẽ gɩdga lislaangã dĩin pʋga n sõm ne lislaamã yaa tõnd maan taab pʋ-peelem la tõnd tẽegd taaba la tõnd bugs taaba wala n yeel Qur'ana pʋga kum fa anzir yik n bugse wa rabbaka fakabbir. Sõmma ne lislaam fãa gɩ t'a waooga soaba Wẽnnaam. Bala Wẽnnaam yaa naaba n yaa waoog n meng naaba. Wẽnnaam meng yʋya pʋgã yãmb na mikame tɩ Wẽnnaam tara yʋʋre tɩ boond tɩ almutakabbir, waoog n meng naaba. Bala Wẽnnaam menga taa waoogã menga la gɩdga ne ãdem-bi tɩ ãdem-bi pa sõm n pug ye, ãdem-bi pa sõm n waoogã meng ye. Bala ãdem-biigã neda yaa nin-valenga, a tara wakate tɩ yẽ menga ratame tɩ b sõnga. Ãdem-bi ya woto la Wẽnnaam pa tar wakat n dat tɩ b sõnga ye. Donc Wẽnnaam menga n zɩsga menga la Wẽnnaam n waoogã menga sõmba ne tõnd lislaambã tɩ d waoog Wẽnnaam kɔa, tɩ d sã n waoogr Wẽnnaam n na n paama yõodã pʋgẽ. Wa thiyabaka fatahhir, ayra pʋgã yaa le sagla lislaamba tɩ b yɩlg b futa. Lislaam sõm n yɩ neda n yɩlgda meng wakat fãa kɔa. Lislaam da wa sãm tɩ rẽgda naaga lislaam pʋgẽ ye, ne lislaam me ra wa sãme tɩ fo na kẽnd ne futu n ya fu-yoodo ãmba futu n pãrse tɩ fo kẽnd n sãm tɩ yã wa lislaang tʋʋmda. Yã wa pa lislaang tʋʋmd wɛ. Lislaangã yaa tɩ fo sãn tar tõogo bura futu ya fu-sõma n ninge woto la lislaangã n data. Lislaangã yaa tɩ fo sãn tar tõogo bɩ fo modg n da parfẽ rãmb n ninge, yã wa la lislaangã dĩinã. Bala sahabsã wa nabiyaam nengẽ yaa wa na sok sokre. Bala bãmb yẽnda ra wa yembre tɩ ra wa alhaala daar fãa ra wa futa ya futu ya sõma, tɩ ra wa neoodr ya qualité ya neoodr ya sõma, tɩ sahabsã kẽer sãm tɩ ya bõe, sãm tɩ ya yʋ-baoore. La nabiyaam yeelb tɩ yʋ-baoor pa woto dɛ. Nabiyaam yeelb yaa inna Allaha jamil al Wẽnnaam ya neer yaa yuhibbul jamal n nong neere. Wẽnnaam nongame n data t'a sãn kõ yɛm neema bɩ nebã sãn ges yɛmbã menga bɩ b ne neemã wa vũunã zugu. Wa nabiyaam yeela wa inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, Wẽnnaam nongame t'a sãn kõ yɛm neema bɩ a yẽ neemã wa vũunã a yɛmbã zug kɔa. La Wẽnnaam sãn kõ fo neemã wã tɩ fo kẽnda ne wa Wẽnnaam pa kõ fo ye, wakat kãngã pa zemse wa, wakat kãnga a pa zemse. Donc lislaam sõm n modgame tɩ wakat fãa bɩ n yɩlgda menga la a soode la a ningd parfẽ rãmba t'a sãn tar n kɔa, la a yɩlgda futa la a bao fu-sõma n ningri la a bao neooda ya neood sõma n ning yẽ me pãn tõog tɛk kɔa. Woto la lislaangã data yẽ so tɩ Wẽnnaam yel zĩ-kãngã wa thiyabaka fatahir la yɩ futa modg n yɩlg y futa. Woto la lislaangã sagl yã baa parfẽ ningr yaa d mim tɩ mosã zamaana nebã wʋsg fãa Wẽnnaam yols la neb tõogo baa yaa wakɩr koabga fo me tɩ n bao parfẽ n ninge tɩ parfẽ wã menga yɩta sab fo menga paam d sõmd wɛ. Bala fo sã ning parfẽ yaa n kaag lislaam taa yaa t'a wʋm yũugã ya yũ-noogã yaa t'a sũurã noome yaa fo menga paamda yel-sõmd wɛ. Bala nabiyaam n na n dɩk zog-sõngã bilgrã yaa nabiyaam yeelame tɩ fo sãn tar zao tɩ fo zao wa yaa zog-sõng saba a bilgri ne wã parfẽ kaoosã. Fo sãn tar zao yaa zog-sõng saba a bilgri ne wã parfẽ kaoosã. Bala fo sãn be ne parfẽ kaoosã yaa baa fo menga para parfẽ wã fo sã n yiki nina wat n soka fo ninga parfẽ la fo yetɩ ayo yaa fo n zĩnd parfẽ wã sab nengẽ wã yãmb pa ne zog-sõng sab me yaa woto. Fo sãn be ne baa fo pa zog-sõng saba fo na n paama zog ne yɛɛ nengẽ. Nabiyaam be tɩ zog yoog sab bilgr mosã ne wa ned n fʋʋsd bugum ne wã wala sãabã mi n maan kuta wa tɩ b zĩ n fʋʋsd bugumã n dat tɩ bugumã yõka wɛ ne wã yẽ bilgre. Fo sãn tog n zĩ be yaa baa fo pa fʋʋs bugumã yaa fo sãn yik bala n ta zĩig nengẽ nebã na wʋma bug-zõosã wɛ bug-zõosã yũ yaa bee fo fũtẽ wã wɛ. Donc fo me sãn yãk zao yaa zog yoog saba yẽ me rɩkra zog yoog ka n taas foo kɔa. Donc yã wã fãa kep yãla tɩ wilgi tɩ sõma ne lislaambã tɩ b tik ayra n tʋm kɔa n mal n bao b futa tɩ futa yɩ sõma fo me pãn tõog tɛk kɔa pa tɩ la tɩ f modg f menga n kẽ sãma n na n bao fu-bɛda ãmba n na n bao zag bɛda ãmba n na bao wala mobila ãmba motɛ ya bɛda modg f meng na dĩinã pa sagl woto fo pãn tõog tɛka. Wẽnnaam n kõ fo tõog la ninga tɛka bɩ fo me maan woto tɩ woto la dĩinã sagl yã. La Wẽnnaam le yel yaa wa rugiza la rʋbsa yaa fahjur wãag n bas rʋbse ra yaa kõ yẽ sẽn ne rʋbsa ye. Bala rʋbga a pa tõe n malga meng yell woo ãdem-bi yella na malg ye. Donc naf n be pipi hadisa pʋga la woto kɔa. La sahabga na sãag n yel mosã yaa fa hamiya alwahyu wa tataba ayr kãngã n siga loogr poorẽ mosã yãmb mikame tɩ wahyi wa lebga wʋsgo. Fa hamiya alwahyu wahyi wa a lebga wʋsgo wa tataba la a pʋgẽ taaba. Bala wahyi wa sigb sɩngame wɛ nabiyaam wã n be tãngã bokẽ wã la iqra n siga wɛ tɩ yẽ poore nabiyaam wã n kẽnda n nak yẽnd malɛka la suratul mudathir n siga. Donc wahyi wa wa n lebga wʋsg mosã tɩ Wẽnnaam sikr wahyi wa mosã n pʋgẽ taaba. Yã wã fãa kep yãla tɩ wilgi tɩ tõnd nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam a sɩd yaa nabiyaamã n yi Wẽnnaam nengẽ tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõ tõogo tɩ kõ sẽn ne nabiyaamã la tʋm bũmb la ninga nabiyaam n sagla. Naam hadis n pʋgd mosã yaa sahab la ninga n boond t'a Jabir yaa Abdullah biiga ya ansari nida ya sahab kãng hadisi. Sahab kãngã yeelame tɩ hadisa reeg n yaa Yahya yaa Kathir bii nengẽ. A Yahya yaa Kathira mosã a yeelame yaa sa'altu Aba Salama bun Abdirrahman. A Yahya yeelame tɩ yẽ wã n soka Abu Salama, yẽ wã n soka Abu Salama yaa an awwali ma nazala min alquran. Yẽ soka Abu Salama tɩ bõe? Yẽ soka Abu Salama yaa ad bʋg yaa n yi pipi sig alqur'ana pʋga, ad bʋgo la Wẽnnaam sig pipi n yi alqur'an kẽengã pʋga. Qala, t'a Abu Salama na yeel yaa: ya ayuha almuddathir. Ya Wẽnnaam koɛɛga tɩ ya ayuha almuddathira, yaa yẽ yi pipi ad n sige. Naam. Qultu, t'a a Yahya yeela Abu Salama yaa: yaqulun, a nebã yẽ yaool n yetame yaa tɩ pipi ad n sigi ya iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Yãmb pa ne? Donc a Yahya soka Abu Salama ya ad bʋg yi pipi sig Qur'ana pʋga, t'a Abu Salama yeela tɩ ya ayuha almudathira yẽ yi pipi ad n sigi. T'a Yahya yeela yaa: mam yaool n wʋmame tɩ nebã gomda tɩ pipi ad n sigi ya iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Yãmb pa ne? A wã n yeela Abu Salama woto, Abu Salama yeelame yaa tɩ yẽnda meng soka a Jabre, yẽ soka sahab la ninga n deega hadis, yẽ soka a Jabre n yi yel-kãnga tɩ ad bʋg la pipi ad n sigi. Wa qultu lahu mithlu alladhi qulta. T'a Jabir yeel yaa tɩ ya ayuha almudathira yẽ yi pipi ad n sigi, tɩ yẽ meng yɛɛla Jabre wa fo n yeel maam tɩ to yẽ me yɛɛla Jabre tɩ yẽ wʋmdame nebã yet yaa tɩ ya iqra bismi rabbika alladhi khalaka n deng n sigi. Faqala, t'a Jaabir na yeel yẽ yaa: ad mam pa yẽsd n togsd foo yaa rɩla bũmb la ninga maam buume n yi nabiyaam ninga alayhi salatu wasalam. Mam pa yẽsd n togs foo rɩla bũmb la ninga nabiyaam menga n yẽse. Bala mam wʋmam nabiyaam yeel yaa: jawartu bi Hira. Nabiyaam yeelame tɩ yẽ kẽ tãngã bok pʋga. Jawartu rat wilgame ne wã yẽ kɛglame kɔa, ne wã yẽ kɛgla tãngã bok pʋga la maana yaa tɩ nabiyaam yeelame tɩ yẽ kẽ tãngã bok pʋga. Falamma qadaytu jiwari, la mam n wa n kẽ tɩ mam kõomã tʋʋm sɛ wã mosã, habattu, mam sigame yi tãngã bok pʋga. Fanuditu, tɩ b bool maama Mohamade, b boola maama Mohamade. Mam yaool n pa mi ned la ninga n boon maame. Nabiyaam yeelame tɩ yẽ kẽ tãngã bok pʋga, yẽ lebg n tũ Wẽnnaam tãngã bok pʋgã, lebg n yi wa mosã, yẽ wʋma ned n boon yẽ kɔa. Fa nadartu an yamini, nabiyaam tɩ yẽ gesa d tẽng wɛɛngẽ, falam ara shay'an, yẽ gesa d tẽng wɛɛngẽ, yẽ pa yẽnd bũmb ye, ned la ninga n boon yẽ wã yẽ pa yẽnda ye. Tɩ yẽ gesa goabg wɛɛngẽ, yẽ pa yẽnde bũmb ye, ned la ninga n boon yẽ wã yẽ pa yẽnda ye. Tɩ yẽ gesa a nin-taoor wɛɛngẽ, yẽ pa yẽnd bũmb ye, ned la ninga n boon yẽ wã yẽ pa yẽnda ye. Tɩ yẽ gesa poor wɛɛngẽ, yẽ le pa yẽnd bũmb ye, ned la ninga n boon yẽ wã yẽ pa yẽnd ye. Farafa'tu ra'si, nabiyaam tɩ yẽ zẽka nugã mosã na ges saas wɛɛngẽ, fara'aytu shay'a, yẽ n ges be wã mosã yẽ yẽnda bũmbu la yaa bũmb bʋg la nabiyaam n ges yĩngrã yẽnda. Hadis la ninga n loogã n togs bũmb la ninga wã yaa bũmb kãng la nabiyaam yẽnda. Bũmb kãng yaa bõe? Nabiyaam yẽnda malɛɛke a Jibril alayhi salam yaa t'a yaa n zĩ bõe kursi zugu zaoog zugu yaa saas ne tẽngãngã tẽn-soka a Jibril la nabiyaam yẽnd yaa. Nabiyaam n yẽnda wã mosã, fa ataytu Khadija, nabiyaam yẽnd malɛɛka mosã, nabiyaam yaygame, nabiyaam mik n na kẽngã pagã nengẽ yaa Khadija nengẽ wã. Nabiyaam n ta wã, nabiyaam yeela pagã yaa: dathiruni, pili maam, wa subbu alayya ma'an barida, la rɩk koom ya ko-maasg yaa n kii maamã nabiyaam zugu. Bala mam yaysame, a yaysame t'a yĩngã yaa maan wãna, yĩngã yaa wɩɩnge t'a rat tɩ pil yẽnda la b rɩk ko-maasg n kii yẽ zug kɔa. Woto la nabiyaam yeel yã. Qala, la sahabã yeel yaa, la nabiyaam yeel yaa: fadatharuni wa sabbu alayya ma'an barida. Yẽ sɩd yeel woto, yẽ pagã Khadija sɩd pila yẽnda la a bao ko-maasga n na n kii yẽ zugu. Yẽ poorẽ mosã la Wẽnnaam n na sik ayara: ya ayuha almudathir, yaa fo fugɔ pĩnda, kum fa anzir, yik n bugsi, wa rabbaka fakabbir, la zɩsg soabã Wẽnnaam yʋʋra, wa thiyabaka fatahhir, la f yɩlg futa ad kãngã n sig woto. Donc d sã na n gese n na mikame t'a a Yahya n soka Abu Salama wã, Abu Salama yeelame tɩ pipi ayad n sigi yaa ayad kãngã ya ayuha almudathire. La bãngdbã wʋsgo b kõ kibare ni dalila ya vẽelega ni dalil malge tɩ pipi ayad n sigi ya iqra bismi rabbika alladhi khalaq, yẽ wã la pipi ayad n sig alqur'ana pʋga. Yãmb pa ne? La bãngd bãmba b tika bʋgɔ. Bala yãmb sã na n ges hadisa pʋgẽ menga, yãmb na mikame tɩ ya ayuha almudathira ya nabiyaam n wa n kẽnda, nabiyaam wa yi tãngã bok n kẽnda la ad kãng sig yã. La ãmba nabiyaam n wa n be tãngã bok ya ayr n sig wɛ, donc ad kãng n denge. Yẽ la iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Donc yẽ la pipi aare n sigi la ãmba hadisa ninga tõnd n karem mos-mosã wã yẽ n tõe wa yɩ wala aara yiib n sab n sike la ãmba yẽ pa tɩ yɩ pipi aar n sigi. Bala hadisa meng yeelame nabiyaam yeelame yaa: jawartu bi Hira falamma qadaytu jiwari habattu. Mam da be tãngã bʋkẽ la maam wa n sig n yi tãngã bʋkẽ wã mosã la yẽ yaool n na yẽnd malɛk n be saasẽ wã wɛɛng mosã tɩ malɛka yẽ yẽnd malɛka yɛɛsa mosã tɩ yẽ na kẽngã zakẽ wã la aar kãngã yõl n sik nabiyaam zakẽ wã la ãmba pipi aara yẽ ya nabiyaam wã n be tãngã bʋkẽ wã la sig yã. Donc yã wã n wilgdame tɩ pipi aar n sigi la koɛɛg n tar pãnga yaa iqra bismi rabbika alladhi khalaq yẽ la pipi aar n sigi tɩ d kot Wẽnnaam segl sõngo d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafl zunub rãmba. Naam, donc ya baa paal pʋgẽ la n na kẽ mosã babul isra'i bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila samawat wa fardi salawat. Yã wã la rag noorã ya rag noore wa na wilgi nabiyaam yʋʋn kẽnda sã yetɩ al isra ya yʋʋn kẽnde ned n na n kẽne la ya yʋngo nabiyaam yʋʋn kẽnda a na n kẽne la b na n dʋʋsa n kẽng saasẽ wã le paas b na n maan tɩ pʋʋsg lebg farila. Hadis kãngã a ya hadis wooko ya hadis n ta paas a yembre la pʋsʋka. D sã na n ges hadis kãngã mosã sã yetɩ al isra yẽ yaa yʋʋn kẽnde la sã yetɩ al miraj yẽ yaa yʋʋn doogre yẽ so tɩ sã yetɩ isra yaa malɛka n na wa sig n yãag nabiyaamã n yi Maka yʋngã raare tɩ nabiyaam na kẽng Baitul Maqdis Filastin zamaan wã yẽ la b boond tɩ isra'a. La mi'raja mosã yaa tɩ nabiyaam ne malɛka n yi Mak n kẽng Baitul Maqdisa Filastin zamaan wã mosã b n na yi Filastin zamaan wã na n dʋ saasẽ wã mosã yẽ la b boond tɩ mi'raja. Yãmb pa ne donc isra'a yaa Mak n tʋg n kẽng Filastine tɩ mi'raja yaa Filastine n na kẽng saasẽ. Yãmb pa ne donc yel-kãnga n na mikame tɩ nabiyaam n wa n vẽe beooga bala tʋʋm kãngã fãa kɩ ba yɩ yʋng yɛng pʋg nabiyaam n na yi Mak n kẽng Filastina la nabiyaam n na yi Filastine n dʋ saasã yopoe wã a yɩ yʋngã ye pʋgẽ. Donc nabiyaam n wa n vẽe beoogã n togs neba a zãma wã pʋɩ zĩisã yida kẽera yeelame tɩ wa tɩ yella pa sɩd ye tɩ b yeela Mohamad t'a gesa yella tɩ pa nana ye ned na kẽ yʋng n na n kẽ gãande fo n kẽ gãanda la fo yetɩ fo kẽnga Filastine wa ned n na n kẽ gãaga yetɩ yiki fajirã bala n yeel yãmb tɩ yʋngẽ a yaool n pʋʋsa sãafã ne yãmba la a la yik fajirã na n pʋʋs ne yãmba la yetɩ yʋngẽ yẽ kẽnga Maka n lebg n waabo Mak meng la yaa nana wa la ned na yetɩ yẽ kẽnga Mak yaa la n ta Maka yaa a sãaga saasa yopoe wã yaa la lebg wa sig n na n yãmb fajirã n pʋʋse yãmb sã yaool n ges pipi saaga ne yiib n sab saaga a zãrma ne wa tẽn-gãngã ne pipi saaga yiib n sab saaga ne tãam n sab saaga a zãrma ne wa tẽn-gãngã ne pipi saaga yaa woto n tõg n tãag saasa yopoe wã. Donc nabiyaam kẽ yʋng gãaga yẽ boond t'a yibeoogã t'a wa yel sahaabsã tɩ yẽ rʋʋ saasẽ n wa n yel woto wa a kẽera rat n maana sika sahaabga yembre yẽ loɛɛga n tall pãng n yɩɩga n yɩɩge yẽ sɩd kũuna n tall pãng n yɩɩd yẽ la Abubakar Siddik radiyallahu anhu yẽ ra pa wʋm kɩ bala yĩ nabiyaam nengẽ ye sahaabga yembr n sɛga sora zugẽ yetɩ Abubakar fo wʋma fo zao wã n yeela be t'a Abubakar t'a yeelame tɩ bõe a yeelame tɩ yʋng t'a rʋʋ saasẽ la Abubakar yeela in qala faqad sadaq sãn mikame tɩ nabiyaam yeele donc yaa sɩda yẽ mengã pa wʋm nabiyaam n yeele la a yeelame tɩ sãn mikame tɩ koa-kãngã yaa nabiyaam yeele mam kõo sɩda sɩda yaa sɩd nabiyaam dʋʋme yẽ sã tɩ b na n pʋʋr Abubakar yaa tɩ Abubakar As-Siddiq Abubakar yaa sɩd saba bala nabiyaam wa wa ne koɛɛla ninga fãa kɛpɛ a miime tɩ nabiyaam pa gomda yõod yãmb loe yĩnge nabiyaam sã wa na n gome yaa was yẽ sig nabiyaam zugu yãmb pa ne donc n na mikame tɩ yɛl bãmba a yaa yɛl menga n be Qur'ana pʋga tɩ Wẽnnaam yetɩ subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wẽnnaam yeela woto wa tɩ yɩl n be ne naab la ninga n kẽnd fo n kẽnd sã yɛmba n na yi bõe Maka zamana Mak roogẽ wã na kẽng bõe na kẽng Baitul Maqdis Filastin zamaanẽ wã tɩ Wẽnnaam gom kãngã tɩ be Qur'ana pʋga. Donc sika be ne yel-kãng kɔa sika a ka be ne yel-kãng ye yẽ so tɩ hadis kãnga b rɩka lame n gʋls kitabl imana pʋga sɩd kũunã rag noor pʋga tɩ fo sɩd kũunã sãn pa ta yẽl n kõs ne yã wã yaa toogo la lislaam buud fãa kɛ be sika be tɩ lislaamã a kõos ne yel-kãnga bala nabiyaam n na n dʋ saaga zugã yaa be la b tʋg n maan tɩ pʋʋsg lebg farila. Donc fo sãn pa kõsẽ ne yel-kãnga, fo pa n kõsẽ ne pʋʋsga wa. Bala pʋʋsga yɩ farila yɛla fãa gɩ a farilda yɩ dũniyã poor zugu, wala zaka yaa wahi la b sik nabiyaam be tẽngã poor zugu, hegiimda yaa wahi la b sik nabiyaam be tẽngã poor zugu. La ãmba pʋʋsga farilda nabiyaam dʋʋ saase tɩ Wẽnnaam tʋg n taas nabiyaamã tɩ pʋʋsg lebga farila. Yãmb pa ne yẽ so tɩ pʋʋsga mosã a yella pa yell ne yaa reembe tɩ d kot Wẽnnaam segl sõngo. Naam, donc hadisa mosã yaa sahab la ning yãmb boon t'a Abu Dhar, Wẽnnaam yad ba yĩnga. Sahabga yeelame tɩ ad Wẽnnaam tẽ tʋʋma, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩ bee nabiyaam minga. Nabiyaam yeelame yaa furja an saqafi bayti wa ana bi Makka. Nabiyaam yeelame tɩ b paka yẽ roogã yĩngre tɩ mikame tɩ yẽna nabiyaam bee Makka. Yẽ roogã yĩngre woto wa n pakame, mikame tɩ yẽna nabiyaam bee Makka. La roogã yĩngr n paka mosã, fa nazala Jibril, la Jibril n na n sigi. Malaika n boon t'a Jibrila wa yẽ sigame mosã. Malaika Jibril n siga mosã, fa faraja sadri, a maana wãna, a sigame mosã n na n pãlg nabiyaam yãooga, a pãlg nabiyaam yãooga. Summa gasalahu bima'i zamzam, yẽ poorẽ mosã a peka nabiyaam yãooga mosã ne zamzam kooma. Summa jaa bitastin min zahab, yẽ poorẽ malaika talla laaga, yaa la yalenga n yaa sãnem laaga, mumtali hikmatan wa imana, tɩ la kãng pʋga yaa sũnna la bãng nafa la sɩd kũun la liimoong n pid laaga pʋga. Fa afragahu fi sadri, t'a rɩk liimoongã la sũnna la basem yamã la bʋʋbã minimã n ning yẽ yãoogã pʋga. Yẽ poorẽ mosã a lebg n sẽe yẽ yãoogã. Donc zĩ-kãngã mosã yaa sʋʋra n be Qur'aanã pʋga n sɩdgd hadis kãnga ne Wẽnnaam yel yaa alam nashrah laka sadrak. Wẽnnaam yete yaa fo Mohamad yalla tõnd Wẽnnaam pa pãrg fo yãoogã la ra tɩ wilgame nabiyaamã a yaa neda tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ pãrg nabiyaam yãoogã. Bala bũmb n be ãdem-biig pʋgẽ wã, bũmb kãngã bãngr wilgame t'a yaa wa zɩɩm, yaa zi-bil n be beene. Yaa be la a Sɛtãn mi n tõe n paam ãdem-biig n tũu kẽebo, n mi n tar ãdem-biig yamã n leebde. La nabiyaam ning b yãka la fase. Donc nabiyaam sã wa gomda, yaa sɩd goamd nabiyaam gomda. Nabiyaam tʋʋm fãa gep yaa sɩda, bala yaa ned mengã Wẽnnaam n yelga. Donc yãmb yẽnd hadisã pʋgẽ woto tɩ hadisã wilg tɩ b pãlga nabiyaam sũurã, ayra me bee Kurãanã pʋgã n sɩdgdẽ tɩ malɛk n sɩd wa pãlg nabiyaam sũurã, n pek nabiyaam sũurã, n yelg nabiyaam sũurã, alayhi salatu wassalam. La nabiyaam yetɩ yẽ poorẽ yaa summa akhadha biyadi, malɛka gãda yẽ nugã, malɛka n gãd yẽ nugã mosã, a gãda yẽ mosã n na n dʋʋ saaga sama'i dunya, dũni saaga la malɛka n gãd yẽ n na n dʋa. T'a yel mosã tɩ yẽ wa n ta dũni saaga yaa a Jibril yeela saaga gɛta dũni saaga wa, bala saag fãa gɩ a tara ned n get saaga, yẽ me n so saaga n gete. Bala saasa woto wa a tara pɔgd rãmba wa Wẽnnaam n togs Kurãanã pʋga: wa futihati sama'u fa kanat abwaba. Suratu Amma pʋga, suratu Naba pʋga, Wẽnnaam yeela woto dũni wã na yike b na n paka saasa t'a lebg rag noyã. Donc saasa woto a tara rag noyã. Donc malɛka n gãn nabiyaam nuga tɩ b ta pipi dũni saag wã mosã yaa malɛka Jibril yeela bõe ne la ninga n yaa saaga gardien wã, saaga gɛta mosã, a yeela lame yaa ifta, pak saaga tɩ d kẽebo. Tɩ saaga khazina n geta saaga yella na yeela yaa fo ya ãnda? La yetɩ mam yaa Jibril. La yetɩ ya ãnd n be ne fo? La yetɩ yaa Mohamad alayhi salatu wasalam be ne maam. Tɩ malɛka ye wa na n soka Jibril yaa yalla b tʋma lame la yetɩ na'am, b tʋma lame. Falamma fataha, yẽ poorẽ mosã tɩ malɛka na pak pipi dũni saagã mosã, b n paka mosã nabiyaam tɩ bãmb dʋʋme n kẽ dũni saaga. La bãmb n dʋa mosã, fa ida rajulun qa'idun, bãmb mikame tɩ ra wa yembr n zĩ. Bãmb n kẽ dũni saagã mosã, bãmb mikame ra wa yembr n zĩ be, tɩ mikame tɩ ra wa rɩteng wɛɛngẽ, yaa zãma n be be, neb n be be a rɩteng wɛɛngẽ. Bãmb le mikame tɩ ra wa goabg wɛɛngẽ, yaa zãma n be be, neb n be be. Tɩ ra wa sãn gesa a rɩteng wɛɛngẽ wã mosã, a sũurã noomame t'a laade. La ra wa sãn gesa goabg wɛɛngẽ, a sũurã sãamdame t'a yãbda. La bãmb n ta wa mosã, fa qaala, ra wa yeelame yaa marhaban binnabiyi salih wa libni salih. A yeelame bɛɛl be ne nabiyaamã yaa nabiyaam sõngo, bɛɛl be ne biiga n yaa bi-sõngo. Woto la a bɛɛl nabiyaam kɔa tɩ nabiyaam yetɩ n yeela a Jibril yaa rao-kãngã yaa ãnd sab la woto la a Jibril yaa hada Adam yã wã la Adam alayhi salam nebã fãa yaaba wa Adam alayhi salam yẽ la n be bõe yẽ la n be pipi saaga tɩ nabiyaam la a yel mosa wa hadihi al aswida an yaminihi wa shimalihi nasamu bani la yãmb yẽ neb la yinsã n bɛɛd tɩ wɛng la goabg wɛɛng wã wɛ yaa yaaba Adam koamã la a yagemsã yõe la n be woto wã yaaba Adam rɩ tɩ wɛɛng la a goabg wɛɛng wã yaa yaaba Adam koamba la a yagemsã yõe la n be woto wã t'a yaaba Adam a sãn ges a rɩ tɩ wɛɛng wã mosã a laadame la a sãn gesa goabg wɛɛng wã mosã a maana wãna a yãbdame hatta araja bi ila sama bõe yĩng la a sãn gesa rɩ tɩ wɛɛng t'a laadẽ wã bala rɩ tɩ wɛɛng n dãmba yaa bãmb la arzẽna koamba a yaaba Adam koam la ninsa la a yagem la ninsa na n kẽ arzẽna yaa bãmb la n be rɩ tɩ wɛɛng wã la yaaba Adam sãn gesa goabg wɛɛngã ãn ne zãma la ninga n be be wa yaa yẽ koamba la a yagesem la ninsa n kɩɩs Wẽnnaam n na n zĩnd bugmã pʋga yẽ so t'a sãn ges bãmba a sũur sãamdame t'a maan wãna t'a yãbda la a nabiyaam yeele tɩ hatta araja bi ila samai thaniya yẽ poorẽ mosã malɛka le rʋʋsa yẽnda tɩ na kẽng saasa yiib saba bãmb le ta saasa yiib saba yaa malɛk n lebe be n get sakãngã wã yẽ pa tat n kẽ woto ye rẽ la yãmb le kos sore tɩ bãmb t'a yetɩ ifta pake rag noora tɩ malɛkãng me na n sok yaa wa pipi saba n soka fo ya ãnda tɩ yetɩ ya Jibrila ya ãnd n be ne fo t'a yetɩ ya Mohamad alayhi salatu wasalam t'a sok n ge yalla b tʋma lame t'a yetɩ n get tɩ b tʋma lame t'a na n pake t'a pake tɩ bãmb na kẽ saasa yiib n saba qala Anas sahabga n deega hadisa Anas yeelame yaa فذكر أنه وجد في السماوات آدم تا أبو ذر دي حديثة تتوغها متي نبي يام يلام يا تين دو ساهوا يمي كساسوا أياب آدم زين ساسوا النبي إدريس زين ساهوا موسى عليه السلام زين ساهوا عيسى عليه السلام زين ساهوا إبراهيم عليه السلام زين ساهوا لا حديث كان بقوا ولم يثبت كيف منازلهم حديث با وان فين ولغي tɩ b ziirã yã wãn to-to ye hadisa pʋgẽ yẽ b vẽlg n wilgame t'a yaaba Adam tara be dũni saasẽ wã pipi saagẽ wã hadis kãngã yẽ wilgame tɩ saasa yoob n saba annabi Ibrahim alayhi salam n da be saasa yoob n zɩɩgẽ naam qala Anas t'a Anas yeel yaa t'a a Jibril n wa n loog ne nabiyaam mosã bi Idris n yõsga Idris yaa qala la nabi Idris n na yeele a nabi Idris me yɩ nabiyaamã tɩ Wẽnnaam pẽga Qur'ãnã pʋga وإن متي واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا وإن متي بانيتا إدريس أي نبي ما يسير كونتا صديق عليه نبي يام يها donc نبي يام وان بيوغا نبي إدريس نينغا يا نبي إدريس نينغا موها نبي إدريس يلا نبي يام يا مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح بل بل بني نبي يام يا نبي يام سونغو يام بيغا يام بي سونغو فقلت لا نبي يام لسوك جبريل يا أنسب لا يوا لا جبريل يا إدريس يا نبي إدريس يبوري يا جبريل لساغ نبي يام يا نندو ساغ يا قبل ساغ بلتي إن نبي يام يا نبي موسى تنبي موسى من بين نبي يام بل بل بين مبيغا يا مبي سونغو يا نبي يام يا نبي يام يا نبي يام سونغو تي نبي يام لسوك جبريل يا واسبا يا أندا تنبي توهي تي يا موسى yẽ poorẽ yaa t'a malɛka Jibril le sãa ne nabiyaam yaa n ta zugu yaa tɩ b pɩʋʋga Isa ninga alayhi salam t'a nabi Isa me na n been nabiyaamã bɛɛl bɛɛl be ne fo yãmb mabi-sõngo ya nabiyaam ya nabiyaam sõngo nabiyaam le soaka Jibril n ge ya ãnda la a Jibril tɩ yaa Isa yẽ poorẽ t'a le pɩʋʋg tɩ b tɩ pɩʋʋga Ibrahim nengẽ t'a nabi Ibrahim me le bɛɛl nabiyaamã yetɩ bɛɛl bɛɛl be ne nabiyaam ya nabiyaam sõngo ya biigã ya bi-sõngo yãmb sãn ges hadisã pʋgẽ yãmb na mikame nabiyaam dãmbã fãa beenda nabiyaamã tɩ nabiyaam sõngo la mabiiga ya mabi-sõngo rɩ la nabiyaam dãmbã yiiba illa Ibrahim le paasa ãnda le paasa Adam alayhi salam a Adam alayhi salam na Ibrahim beelga yõsga ne nabiyaam dãmbã taaba bala bãmb yeelame tɩ bɛɛl bɛɛl be ne nabiyaam ya nabiyaam sõngo la biigã ya bi-sõngo bala nabiyaam buudã yaa tog n tõka ne Ibrahim a nabi Ibrahima la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaaba ta yaab n ya sɩngr meng menga yẽ la Adam alayhi salam yẽ so tɩ Ibrahim boon nabiyaam t'a bi-sõngo t'a Adam me boon nabiyaamã t'a bi-sõngo la ãmba nabiyaam dãmbã fãa kella fãa b yetame tɩ nabiyaam ya nabiyaam sõngo la mabiiga ya mabi-sõngo naam. Yẽ poorẽ yaa قال ابن هشام، ابن شهاب yeelame yaa t'a Ibn Hazme le paas Abdullah ya Abbas biiga le baasa Abu Hayya ya Ansori nida b yiibã ra yẽ yetame yaa tɩ nabiyaam yeelame yaa tɩ yẽ poorẽ b rʋʋsa yẽ zugẽ wã حتى ظهرت لمستوى. Nabiyaam n wa n dʋʋ saasa yopoe wã fãa gil kɛpɛ. Nabiyaam yeelame yaa b taasa yẽ zĩiga hata tɩ yẽ wa tog n wili أسمع فيه صريف الأقلام tɩ yẽ wʋm malɛg sã n gãd bigsã n golsda wã yẽ wʋmda bigsã boore bala malɛg sã zĩig be mosã n golsd ãdem-biisã korodga a zagla ne a zagla Wẽnnaam n sagn tɩ b golsda a zagla ne a zagla a na n paama woto yʋʋmda a na yɩ talga a na yɩ ra-kãare a na yɩ bãngda a na yɩ zɩta bãmb nabiyaamã tɩ yẽ wa n dʋ be wã yẽ wʋmda bõe صريف الأقلام bigsã n golsd bõe ãdem-biisã korodga yẽ wʋmda bigsã boore. Naam. قال ابن حزم وأنس بن مالك. Ibn Hazm le paas Anas ya Malik biiga beelame nabiyaam yeelame yaa tɩ yẽ na nabiyaam wã n ta saasẽ wã mosã yaa ففرض الله عز وجل على أمتي 50 صلاة la Wẽnnaam na n maan tɩ pʋʋsga lebg faril mosã a poorẽ dãmbã zutu la Wẽnnaam maanam tɩ wakata mosã yaa wakat 50 tõnd n pʋʋs tɩ yaa wakat nu wã pipi n ma maan tɩ yaa farila a sɩngame tɩ yaa wakat 50 sãn da yaa wakat 50 yẽ yaa pʋʋs ɛɛr n yik n pʋʋs ɛɛre yãmb pa ne n maan tɩ pʋʋsga yaa farila yaa wakat 50 wã mosã yaa la nabiyaam tɩ yẽ lebga mosã na n wa tẽngã poor zugã yẽ rat n sigame mosã la yẽ n be sigba zugã mosã yẽ lebg n pɩʋʋga a nabi Musa nengẽ bala nabi Musa la yẽnda pɩʋʋg n kẽnga la t'a n dee pʋʋsga wakat 50 wã mosã lebg n na n sigame yẽ pɩʋʋga a Musa nengẽ t'a nabi Musa soka yaa bõe la fo soaba Wẽnnaam maan tɩ yaa faril fo poorẽ dãmbã zugu nabiyaam tɩ Wẽnnaam maana pʋʋsg wakat 50 tɩ yaa waajib n dog mam poorẽ dãmbã zugu t'a nabi Musa yel nabiyaam yaa lebg n kẽng soaba Wẽnnaam nengẽ yaa فإن أمتك لا تطيق ذلك ala fo poorẽ dãmbã pa tɩ yẽ pʋʋs wakat 50 raara ye dɛ lebg n kẽng Wẽnnaam nengẽ tɩ kos t'a bʋʋge nabiyaam tɩ yẽ lebga mosã n tɩ kos Wẽnnaam فوضع شطرها tɩ Wẽnnaam bas yãk pʋsg n base n dag ya 50 wã yaa lebga wãna lebga 15 yãka 15 n basɛ tɩ lebg wakat 15 nabiyaam le lebg wa yaa dat n wa sig tẽngã poor zugu nabiyaam n lebga yaa le tõe nabi Musa nengẽ nabi Musa le sok nabiyaamã nabiyaam tɩ Wẽnnaam yãka pʋsg n basɛ t'a nabi Musa yel yaa lebg n tog kos soaba Wẽnnaam yaa فإن أمتك لا تطيق bala fo poorẽ dãmba pa tɩ n pʋs wakat 15 raara ye pʋgẽ ye nabiyaam le lebg n kẽng Wẽnnaam nengẽ yaa n tɩ kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam le yãka n na yãk n bʋʋge t'a le nabiyaam le lebg n dat n sig yaa nabiyaam le sega nabi Musa nabi Musa le soaka la a yeela yaa lebg n kẽng soaba Wẽnnaam nengẽ yaa فإن أمتك لا تطيق ad fo poorẽ dãmba b pa tɩ n pʋs wakat bãmba dɛ nabiyaam le lebg n kẽng Wẽnnaam nengẽ yaa na n kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam yetɩ هي خمس sã yaa woto wakata yaa wakat a nu ya fagiri ya zafar ya lansar ya maghrib ya sãafo وهي 50 la ya wakat 50 rat n wilgame wakat nu wã lislaam sãn pʋs wakat nu wã a yel sõm na Wẽnnaam nengẽ ne wã pʋʋsa wakat 50 yẽ so tɩ b yeele هي خمس ya wakat nu وهي 50 la a yella bedem la a yɩdlmã la a barka ne wã wakat 50 la Wẽnnaam yel لا يبدل القول لدي koa yẽ pa le tõe n tɩ maama Wẽnnaam nengẽ ye saame lebga wakat nu لا يبدل القول لدي koɛɛga a pa tedgre maama Wẽnnaam nengẽ wakat nu wã yaa na paa wakat nu. فرجعت إلى موسى nabiyaamã tɩ yẽ lebg n mosã n na n pɩʋʋga nabi Musa nengẽ tɩ nabi Musa le sok yẽnda tɩ yẽ le togsa la nabi Musa yel yaa راجع ربك lebg n tʋg n kos Wẽnnaam t'a bʋʋge n yeel woto mosã فقلت la nabiyaamã tɩ yẽ yeelame yaa استحييت من ربي mam zoe yãnd nem soaba Wẽnnaam bũmb n dag yaa 50 tɩ m lebg n kẽng tɩ boog le kẽng lebg tẽng nabiyaamã tɩ استحييت من ربي mam zoeta yãnde nem soaba Wẽnnaam ne mam na lebg n tʋg yeel Wẽnnaam t'a le bʋʋga nuwã yaa yãmb pa ne. Donc d sã na n ges n na mikame pʋʋsgã n yɩ waajib n yɩ farila a yɩ saasẽ t'a sɩngrã rag ya wakat 50 t'a nabi Musa na yel nabiyaamã عليه الصلاة والسلام t'a kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam bʋʋg nabiyaam me lebge n tog n tãag pʋʋsgã n lebg wakat nuwã tɩ ãdem-biis sãn pʋʋs pʋʋsga wakat nuwã yel-sõmda ne wã bõe ne wã 50 bala fo sãn ges wakata ye yaa bala yel-sõm yɛng lislaangã dĩin pʋgã yel-sõm piiga fo sãn dɩk wakata ye maan piiga a nuwã ya wãna a nuwã ya 50 yẽ so tɩ b yeel hadisa pʋgã هي خمس وهي 50 ya wakata nu la a yel-sõmda la a yɩdlmã la a zɩslmã ne wã wakat 50 donc pʋʋsgo a lebga faril saasẽ la a yɩ faril saasẽ wã yaa. Yaa tɩ wilg tɩ lislaam sõm n bãngame t'a yella n ta woto a yella yel bedre yẽ la b tõe n bãnge t'a zagla yaa lislaam ne a pa lislaame. Bala m nan bãng tɩ fo yaa lislaam fo pa lislaam ya pa fo no-goama ye, pa mam yʋʋr la a zagla ye, yaa mor yʋʋre pa yẽ la wilg fo yaa lislaame ka tõnd yaa moẽeme, yaa fo pʋʋsdã bɩ pa fo pa pʋʋsde yẽ wilg fo yaa lislaam ne pa lislaam wa. Nabiyaame tɩ alfariqu baynana wa baynahum as-salah, welgr n be tõndo ne dĩizẽmsã sʋka bãng tɩ yaa pʋʋsga. Nabiyaame tɩ faman tarakaha ne ning n wa n basa pʋʋsga faqad kafar, nin-kãng sab kɩflame kɔa. Donc pʋʋsgã wilg ned yaa lislaama ne pa lislaame, yẽ me la yell ne ya yel bedre. Pʋʋsgã me yĩna pipi bũmbo b n na n bʋ alkiyom daare. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama salatuh, pipi bũmb Wẽnnaam n na n geel alkiyom daare yaa pʋʋsga. Sãn geel tɩ fo pʋʋsgã malgame, tũudmã fãa kella malgdame, la pʋʋsgã sãn sãame n kella fãa kebe tũud n sãamame kɔa. Wala yẽ so tɩ pʋʋsga pa lislaam n na n deem ne kɔa. Bala tawhiida malgr loogr poorẽ la loɛɛgã malgr loogr poorẽ yaa pʋʋsgã n pɔgda tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam malgr pʋʋsgã n kõdo. Donc pʋʋsgã farila n looga mosã summa ntalaka bi la nabiyaame tɩ yẽ poorẽ mosã yaa malɛka lebg n sãaga ne yẽ mosã bãmb looga saasa yopoe wã n saame. La yãmb sã na ges yãmb pa mik nabiyaam baa ye a pa rʋʋg saasa yopoe wãnde n yõsg saasa yopoe wã rɩla tõnd nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam. La nabiyaame tɩ yẽ poorẽ yaa malɛka ken n sãaga ne yẽnda hatta intaha bi hatta t'a tog n ta ne maam ila sidratil muntaha n tog n tã sidra wã baasgo. Sã n yetɩ sidra yaa tɩɩga tɩ b boond tɩ mugnugu, mugnugã tɩɩga yẽ la boond tɩ sidra. La n pʋ tɩ muntaha wã ra tɩ wilame t'a taa tɛka munuga tɩɩg n be yĩngrã saasa yopoe wã zugu ned baa ye pa loog tɩ kãngã zĩig ye, ned baa ye pa ta zĩ-kãngã, yẽ la boond tɩ muntaha tɩ yaa saab zĩige. La tɩ kãngã mosã yaa tɩɩga n be saasa yopoe wã zugẽ tɩ yaa tõnd nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam yẽ n ta zĩ-kãnga tɩ tɩ-kãngã yaa tɩɩga yaa tɩ kẽenga tɩ nabiyaam na sɩfa sɩfga tɩ kãngã mosã yãmb na mikame t'a yĩngr wɛɛngẽ yaa mogã yiib n be beene wala la meer bɛda yiib n be tɩɩgã yĩngr wɛɛngẽ la tɩɩgã tẽngr wɛɛngẽ yaa la meer bɛda yiibu la meer bɛd bãmba la n be dũni wã poor zugã yãmb pa a tara tõkre ne tɩɩla ninga n be saasẽ wã tɩ hadis la ninga n wata yaa hadis wooka a na wa vẽlg wilga yel bãmba. Nabiyaam yelmẽ wã tɩ malɛka rʋʋsã yẽnda n tog n taa munugã tɩɩga kɔa sidra wã yẽ poorẽ wa gashiyaha alwanun la adri ma hiya. Nabiyaam tɩ tɩ-kãngã mosã yaa tɩ kulɛr ka tɛka n gũbg tɩɩga mam yaool n pa mi kulɛr bãmba yaa kulɛr bʋs ye. Qur'aanã pʋgẽ me yãmb na mika so sẽn na-gim pʋga Wẽnnaam n kõ kibare tɩ nabiyaamã t'a tog n yẽnda sidratul muntaha wã yãmb pa ne sɩda fa gashiyaha ma gashiya tɩ luda tɩɩga bũmb la ninga n lud tɩɩga kɔa. La zĩ-kãngã hadisã wilgame tɩ yaa kulɛr ka tɛka n lud tɩɩga nabiyaam yaool n pa mi yɛl ninsã n luda wa ye. La nabiyaame tɩ sũmma yẽ poorẽ mosã udkhiltu ljannata b kẽesa maama Mohamad arzẽna pʋga. Nabiyaam na kẽ arzẽna n ges arzẽna kɔa arzẽna yaa wãn to-to nabiyaam kẽe be alayhi salatu wasalam kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lokr fãa gepe arzẽna. Nabiyaam n kẽ be mosã fa ida fiha nabiyaame tɩ bee arzẽna pʋga yaa habayilu lu'lu'i roto habayil roto yaa roto n zẽke yaa roto yaa etaas rãmba lu'lu tɩ maana ne bõe ne diaamã rãmba b maana rooga ne sãnem dãmba wa ida turabuha nabiyaame tɩ yẽ mikame tɩ arzẽna tom mosã almisk ya misg yũugu ya parfum yũugu arzẽna toma a furugda ne parfum yũugu woto la yẽnda nabiyaamã alayhi salatu wasalam mik arzẽna pʋga. Donc yã wala bõe yã wala hadis wooka tɩ d sã na ges hadis kãnga n na mika naf rãmb ka tɛka pipi nafa yaa tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam paam yell ninga nabiyaam dãmbã ning taoor pa paama ye bala paam tɩ b rɩk fo n dʋʋ saage a yaa zẽkr tɛka nabiyaam baa ye pa paame tɩ b na rɩka n dʋʋ saagẽ ye epi m na n dɩk nabiyaam n dʋʋ saagẽ wã yaa malɛk n sigi yaa malɛka Jibrila yẽ sig n na yã nabiyaamã la a sig n na yã nabiyaamã nabiyaam zõmba bũmb wɛ hadis la ninga n wata na n wilga nabiyaam n zõm bũmb la ninga tɩ boond tɩ buraq sã yetɩ buraqe yaa Wẽnnaam bũ-naanega tɩ yẽ me yaa bũ-naanega n tõe n yẽke la bilgame t'a a zãntmã pa ta wed-mooga. La a koeelmame pa ta bõong ye, la a yaa Wẽnnaam bũ-naneg bũ-na n bedre la be tɩ buraaka mosã yaa a maana ya bõe ne wa bark ne wa saag na mi n yãg pilew saag sã maan pilew bone tɩ bark tɩ pʋd yã wã me Wẽnnaam bũ-nana tɩ buraak a tʋʋlmã keelem a sã na n wudgi ne wã saag n yãg bala t'a tãn datẽ wã yãmb pa ne sɩda. Donc yã wã fãa gepe sãn mikame tɩ Wẽnnaam maan ãdem-biis n yaa nasaar dãmba tɩ b tõe n naan avion tɩ fo tɩ n yik n kẽng zĩiga ɛɛra yoob pʋgẽ fo taa zĩiga ɛɛra yiib pʋgẽ fo taa zĩiga a naab la ninga n kõ bũnan kãngã bãngrã wã yẽ tõe n naan bũmb t'a tʋʋlmã yɩɩd woto. Yãmb pa innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wẽnnaam yella Wẽnnaam sã na tɩ bũmb yɩ bala yetame t'a yɩba t'a yɩ tɩ n kɔa. Donc yã wã pa bũmb ya yel solemde bala ãdem-biis sãn tõe n maan avion t'a yik n kẽng zamaana to Wẽnnaam n tõe n naan bũmb n yɩɩd ãdem-biig n naana t'a kẽng bõe t'a kẽng zĩiga to kɔa. Donc buraka pãng ya woto burak kãngã n sigi na dɩk nabiyaam n doog saagẽ wã tɩ bãngrã me le kõ vẽenem n na fõn be hadisã pʋga yaa tɩ nabiyaam n pʋɩ saagẽ wã nabiyaam sãn ta fãa sɛga nabiyaam to t'a pʋʋsa n pʋʋsa n pʋʋsa la d mikame tɩ nabiyaam yõsga nabiyaam dãmbã fãa gil kɛpẽ yẽ wilame tɩ yaa dalila nabiyaam me t'a zɩslmã yɩɩda nabiyaam dãmbã fãa bala nabiyaam dãmbã n kella pipi saaga Adam alayhi salam bee be wa a Adam pa tõe n bas pipi saagã n kẽng saasã yiibẽ wã ye yẽ tɛka ya pipi saagẽ wã n bɩ a yiib n saba pa tõe n kẽng tãabẽ wã ye n bɩ a yoob n saba me yẽ la Ibrahim alayhi salam yẽ me pa tõe n bas yoob n saba n kẽng a yopoe n saba ye ya nika fãa ne a yalsg zĩigẽ wã kɔa yãmb pa ne la nabiyaam n ta wa yaa a yõsga yopoe wã fãa gep zĩigẽ. Donc wilgame nabiyaam zɩslmã n yɩ nabiyaam dãmbã fãa yẽ yaa yembre a yiib n saba malɛk la ninga a yãa nabi yaabã yaa Jibril alayhi salam yaa a Jibril alayhi salam yaaga nabiyaam n tʋg n tãag zĩiga yel nabiyaam yaa tẽenda yalsga zĩig tɛk la ka mam pa le tõe n sãag ne fo n kell mosã yaa fo kẽnge yãmb pa ne yẽ wã me yaa dalil n wilgdi tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a yɩɩda a malɛk Jibril a Jibril alayhi salam yãmb pa ne bala Wẽnnaam togsa Qur'ana pʋga wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum tõnd na malɛgsa tõnd fãa gebe nika fãa tara yalsg zĩiga tɩ pipi saaga yaa malɛg sẽn pid beene tɩ bãmb n be pipi saaga bãmb pa tõe n kẽng n zʋʋg yiib n sab a sãn kẽ yiib n sab saaga b na n halkame bala Wẽnnaam naana bãmba tɩ bãmb be pipi saaga tɩ b n be pipi saaga b alhaala yõsa taaba b n be be wa pa n zĩig sõsdɛ nina Wẽnnaam n naana tɛka a be rʋkʋ pʋga a pa n doog n yi rʋkʋ wã pʋga sãn ka dũni na yiki nina Wẽnnaam n naana tɛka a bee sujuud pʋga a pa roogda sujuudã pʋga sãn pa dũni n yiki. Donc pipi saaga malɛg sã pida be yiib n saaga malɛg sã pida be nika fãa ne zĩig tɩ b yaa be wã b tũuda Wẽnnaam b yembda Wẽnnaam b pa kɩɩsd Wẽnnaam ye la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun b pa kɩɩsd bũmb la ninga Wẽnnaam n saglba b le tʋmda bũmb la ninga yaa Wẽnnaam yetɩ b tʋma kɔa malɛg sã sɩf rãmb yaa wotone yẽ so tɩ ãdem-biiga fo ra wa tagse tɩ fo n tũud Wẽnnaamã fo nafda Wẽnnaam ye fo ra wa tag fo n tũud Wẽnnaamã fo sõngda Wẽnnaam ye ad Wẽnnaam tara bũ-naanse Wẽnnaam tara bũ-naan sẽn tũudba n pa kɩɩsd Wẽnnaam ye yẽ so tɩ hadisa ninga n wata a na wa bilgame tɩ nabiyaam tog n taa zĩiga tɩ boond zĩnga tɩ bõe albaitul ma'mur yaa roog n be saasẽ yẽ me yaa tũudum zĩisẽ ne wã alkaaba n be ka wa tɩ alkaaba ne baitul ma'mur la ninga n be saasẽ wã bãngdbã bilgame tɩ rooga tɩ b teesa taaba tɩ b yetɩ la tɩ yĩng n dooga sã na n lʋɩ a lʋɩ tɩ alkaaba zugu ra tɩ wilgame tõkr n be biibã ne taab sʋka tɩ baitul ma'mur la ninga n bɩ a zugu wã daar fãa gil kɛpɩ malɛg sẽn ta malɛs tus pisopoe n gilgd dooga tɩ malɛk bãmbã sãn gilg rooga woto b pa le paamd n gilgi sãn pa dũni n yiki bãmb n gilg n looga saame malɛs tus pisopoe le wat n gilgi bãmb me n gilg n looga saame tʋg n tã dũni yikr ya woto. Donc Wẽnnaam bũ-naansã ne wa Wẽnnaam yeele wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu ned pa mi Wẽnnaam sodaasa sãn pa Wẽnnaam ye Wẽnnaam bũ-naansã yaa wʋsgo ãdem-biisã bãmb paoolem n yɩɩda ãdem-biisã bãmb la nin-valem sẽn yɩɩda la ne fãa gil kɛpɩ Wẽnnaam yeelame tɩ walqad karramna bani adam tõnd waoog ãdem-biiga la ãdem-bi-bʋg la Wẽnnaam waoogẽ yã yaa ãdem-biig la ninga n dɩka yamã n bãng Wẽnnaam ãdem-biig la ninga n dɩka yamã n baoona bãng nabiyaamã alayhi salatu n yem Wẽnde n tũ nabiyaamã nin-kãngã sab la Wẽnnaam waoogẽ nin-kãngã sab n tar ziir Wẽnnaam nengẽ la ãmba yɛmã yẽ sã wa rɩka yamã n lobge n lebg we-rũnga n na n maan lagm n taa ne la a kɩɩs Wẽnnaam wakat kãnga we-rũngã n sõ fo in hum illa kal an'ami bal hum adal kɩf n dãmba wɛ n tõdg n pa rat Wẽnnaamã wɛ. Nin-bãmb rãmb ne wã wa rũmse Wẽnnaam me tɩ bas yẽnda wa rũmsã meng sõo nin-bãmb rãmb kɔa. Donc yaa dat n wilgi tɩ yaa tɩlɛ tɩ lislaam fãa bãnge tɩ Wẽnnaam bũ-naansa b yaa wʋsgo malɛga sã menga b sõoda yɩɩda ãdem-biisã pipi saaga zĩig ka be naoor n tõe n tabge tɩ pa malɛk n be be b waoogame yiig n sab saaga ya woto tãab tʋg n tãas a yopoe wã fãa gil kɛpɛ kɔa yãmb pa ne. Donc sõma ne tõnd ãdem-biisã tɩ Wẽnnaam sã waoog tõnd woto bɩ d bãng waoogdã kɔa la d tũ Wẽnnaam la d yem Wẽnnaam bala Wẽnnaam dɩka yam n kõ tõndo la a wilg tõndo tɩ tʋʋm kãng yaa sõma la y tʋm y yã wã tʋʋm kãng ka sõma ye bas y yã wã. Wa hadainahu annajdain Wẽnnaam kãnega ãdem-biigã n tog soya yiibu so sõngo la so yooko la a bas n sagl foom ãdem-biigã yaa yãk so sõngã n tʋme la ãdem-biig fãa gɛpɩ a yaa tudgda ãdem-biig sã wã tudgi reng n bãng tɩ fo mengã tudgame fo sã bãng tɩ fo yaa ãdem-biigã bãng fo tudgame n kos Wẽnnaam yaafa Wẽnnaam yaafdame Wẽnnaam yaafdame tɩ yaafga rag noor sãn pa pak kɔa bala wũntoog sã wa yi zĩna ninga n loe tɩ yaa ãmma kũumã wa ta fo kokolongẽ wã wakat n ba fo tuubã pa le reegd wɛ la ãmma ãdem-biig wa n tʋm bũmb la ninga fãa gil kɛpɩ ad Wẽnnaam yaafdame yãmb pa ne yẽ so mosã tɩ yãmb sã na n ges raoola ninga n kʋ ne pis wala a wɛ wa wɛ a pa yik n na n bao tuubgo zĩig la t'a yik n tog n paam ned a ye yaa wẽn-tũuda abid yaa wẽn-tũudã sok n gese mam kʋ ne pis wala a wɛ yalla m sãn tuube Wẽnnaam na n deegem bɩ nin-kãngã sã be tɩ ay fo tʋʋma yaa tʋʋm beed tɛk-tɛka ne pis wala a wɛ la fo kʋ yaa fo sãn tuubi Wẽnnaam pa deegd f tuubg ye t'a kʋ yẽnda n paas tɩ lebg wãna lebga koabga tɩ lik n ta taoor yaa na tɩ bao ned nengẽ na tɩ tuube n tog n taa yẽnd bãngd n be be n karema bãngrã n fasme nin-kãngã sã be t'a sãn tuub bala Wẽnnaam deegda tuubga la n wilga zĩigã tɩ fo n be tẽng la ninga bas tẽn-kãnga tɩ yaa tẽnga yaa tẽn yooko la kẽng tẽngã zagla yaa tɩ be la wẽn-tũudb be yaa kẽng be tɩ tuub yaa la pa n tũ Wẽnnaam tɩ neda maan kaalem sora zugu a tek n kiime tɩ malɛga sã na n taab n sig mosã bugum malɛk sigi tɩ arzẽn malɛk sigi bugum malɛka yetɩ yẽ sõm n dɩk lame kẽng bugum wã bala a pa tuub nande tɩ arzẽn malɛka yeelame m sõm n dɩk lame kẽng arzẽn wã bala a ra rebdame na tɩ tuube tɩ b yaa sẽn tak taaba tɩ Wẽnnaam na sik malɛk yaa t'a welg malɛg sã yiibã ne taab sʋka bala nika fãa rat n tʋma a tʋʋm wɛ tɩ Wẽnnaam sagl malɛka yaa t'a yeel b yiibã yaa sãn mikame tɩ tẽng la ninga n leb na tɩ tuubã n pẽ bɩ rɩk n yã n paas arzẽnã koamba la sãn mikame tɩ tẽn yook la ninga n yi wa n pẽ ne bɩ rɩka n paas bugum koamba tɩ wa riwaaya to pʋgẽ togsga to pʋgẽ tɩ nabiyaam yeela tẽngãngã yaa t'a taka mengã n pẽlg tẽng la ninga ra wa n debda na yɩl n yolsra wa kɔa malɛk sã n na sed geela n mikame tɩ ra wa n da rebd tẽng la ninga n pẽ tɩ b rɩka n paas bõe arzẽnã koam n kɔa yã wã fãa yaa tɩ n wilgi tɩ Wẽnnaam yolsga yalmame tɩ lislaam la ninga wa n beeg Wẽnnaam beegd la ninga fãa gil kɛpɩ a bãng tɩ Wẽnnaam pa ne wa ãdem-biig ye laysa kamithlihi shay wa huwa samiu lbasir Wẽnnaam pa tar bilg n tar kɔa sãn kɩɩs Wẽnnaam bala n tuub n leb Wẽnnaam nengẽ bãng tɩ Wẽnnaam yaafra zũnu rãmbã fãa gil kɛpɩ wala ubali la a pa bʋʋd kɔa tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafr zũnub rãmba d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna tẽegd fãa gɛpɩ tɩlga kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõ tõogo tɩ tʋʋm la ninga lislaangã dĩinã n data. Donc n na n teka zĩ-kãnga tɩ hadis la ninga n pʋgda yaa hadis n yaa wooko wa n looga sã na n karme wakata wat n loogame tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan fãa gɛpɩ segl sõngo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.